Bo raja hinwi saksano rajani bongso achai phano boni sago rajani choritro thik goton ko kwrwi. Raja rok kai saise Ishwarni monito raja rok kai joto borokno khoma khlai mano. Joto borokno bo nakarwi mano. Bini thana bo kwrwi. Ebong miyano last kaisa ani bo nukha ang nijibo. Ano Dilip Debbarma 9ta 6 minute o bwskango horo sao. Kaisa joto kuthunai, bo aphuru tamsa. Bo mono kubui yang khe bo phirok thun. Ano sao, nwng Bidhan Sabha je sai tongmani, abono twi bo gana phai nwng. Bubagra arrange khlaio. Meeting o borok. Sabo ring. Chithi kwrwi. Are nwng phaina ba 11ta somoi so. Hwnkhe bo okra ba bo ekjon Tiprasani bisingo kaisa susikito bole. Dilip Debbarma, Joint Director Education retired. Hwnkhe bini kok bai no bubagra se hwnkhe ba kaham haiya. Oro jotono mokun political party buya, omo jotono jara buddhijibi tai wngkha rok hinwi sao. Hodani okra rok. Khe thangwi bo miya tam khlai khe norok jara tongnai nukha. Ano masa khagwi rw thani hinwi. Khub funny, mwnwi kothok. He is unfit to call himself as Bubagra. He is the notorious one. Tiprasa rokno bwtharna bagwi se bo ta plan khai tongo. Bubagra o dino Somajpoti no nungkha election pore. Emni to Bubagra bisik tamo wngkha chini o Hosom Pujon. Proti Durga Pujani somoyo Dosomi dino Hosom Pujon khlaimani abo raida chini rajani jug hoite no abo choli phaikha. Abono teisa kwtal khai chengjak phikha chini Bubagra bai. 3 bosor o chwng khlai phu, joto somajpoti rok bai salsa malai Dosomi dino. Hwnkhe Bubagrani chakrwngma bagwino tini somajpoti rok bai Bubagrani kwrwng laimani abo onek bosor pore teisa phirok phai phikha. Ebong Bubagra bai somajpoti ni somporko no teibo mojbut teibo kwrak khai tisani bagwi o chesta choli tongo tabuk. Bubagra belai belai kheno important wngwi tongo somajpoti rokno. Hwnkhe boni bagwino special meeting tei kaisa bo nungmani. Aro muloto bo message rinai amtwi kok tongmani ta kuno agenda kwrwi bo bai dagijagwi chwng nungkha. Nungmani pore aro bishesh kore chini kisu dabi daba twiwi somajpoti rokni ba chini torof theke tam damo constitution solution ni dabi tong, abo twi sola poramorso khaina bagwi no abo nungjakmani. Hwnkhe Bubagra phaiye kono bini boto sak hamya message rinani norok bo thangjago dino, hwnkhe abo Bubagra jeba mano ahai nungnai, hwnkhe jehetu private discussion, confidential discussion wngwino o dino sangbadik rokno bo tinjakliya ble. Jokhon Bubagra alochona khaiphuru sangbadik rokno na khaijakha. Suru khaiphuru othoba suruni, suru wngmani swkang othoba ul phaisingo interview ba kok sungmano hinwi sakha bo. To sangbadik no jon tiklai rwbaikha. Aikhe bo saimankha je somajpoti rok bade jara tongnai rok bo borok tongwi kheno hamo. Jehetu ang somajpoti rok bai sabo kok salainai, ebong private discussion khainai. Bubagra bo sanai ebong chwngbo sanai. Amtwi. Hwnkhe hothat se amtwi poribesh Bubagra naimani karon wngkha. Hwnkhe tabrom di Hosom Pujon hai rogo tono, kobo kwbangma borok thango. Hwnkhe jehetu Horidon no angno sahoro, abo thik. Kintu ani sahormani uddesho khe boni thani o je onek totho tongo. Bo age rogo bo bini media wngkho, media ni madhyome onek saklaikha, bo personal bo ang malaikha. Je bishesh kore o je jonosongkha barimani, tarpore bo khe emni bektigoto bhabe o je merger treaty ni swkang je population tongmani aboni basis no Bidhan Sabha ni ason thik khaijak tong. Hwnkhe bini thani khe constitution solution kha abo. Bo abo bektigoto bhabe abono bo awai khaikha je statehood ya ba union territory ya, mane ekmatro somadhan wngkha nini seat kwbang khai o merger wngmani swkango chini je population tongmani aboni bhittite khlaijak thun hwnwi bo sama rok tongo. Hwnkhe amtwi khai O totho tongo hwnwi bono ang himmani. Chwng jehetu salainai a jaga. Hwnkhe bono o bubagra kok saphuru simi se ta tongdi hinjak bwle. Bono saka je nwng ulo kubuni somoi phaidi kok sana. Aro kuno opoman khaimani khlaiya bwle abo. Hwnkhe bo tamo abo opoman wngjak kha saimanya. Ang bono tobo tongdi hinkha. Ebong tongkha hinkhe paithago bubagra address paimani pore chwng salai ma khamu. Aphuru to bubagra kwrwi kha bwle. Hwnkhe bo aphuru thangkha. Hwnkhe jai hok, abono twiwi bo jebhabe publicly bubagrano silsawi jebhabe kok saka, sitra sitra kokrok, abo khe ang mone khe belai belai no chaya kok. Aboni swkang rogo bo election swkang rogo jokhon bini social media o press twi khe bo electronic media twi rok samano nukha. Prai jagano bo bubagrano silsai sao. Bubagrani against no sao. Tipra Mothani birudde bo sao. Hwnkhe aborok twi bubagra bono chajak wngmani tongkha na. Abo to thik no, nwng je borok sob somoi ne ekjonni birudde jodi sob somoi no hamya kokmang sai tongkha hinkhe to bo nono songsodon khaiya nai phano nwng songsodon khaiya hinkhe to abo to chajak wngna kok no bo. Aboni swkang bubagra sao, ang no bono tlang thango bubagra, aphuru bini bwsla bai bo thangkha. A kokno bo ullekh khaikha. Hwnkhe thangwi to nono kaham no bebohar khe, kaham no saka, nwng Tipra Motha hapkai phano sao. Hwnkhe aboni pore kheno teisa nukphikha. Patal Koina bai kok salaimani se abo video recording khe Patal Koina ri tongkha. Bujikha? Hwnkhe abono nugwi tei bubagra chajak ta, hwnkhe bono phaidi, thansa o songsodon khaidi, tamo nwng abo bar bar bini birudde sana nangba. Hwnkhe nwng normally chwng tamo no rajnoitik platform theke particular, mane particular ekta rajnoitik dolni neta ba kormi wngmani borok tei kaisa birodhi dol hinwi tei kaisa oino dolni sombonde somalochona khaio. Abo to rajnoitik alochona, somalochona se. Political party, ekjon political party ni ekjon neta tei kaisa political party neta o, neta no somalochona onek somoi kok sao. Hwnkhe abo khe alada jinis. Rajniti o gonotantrik se wngo. Kintu nwng jekhane bubagra chini dophani bagwi aswk kaham khai tongo. A jaga nwng le bono bahai khe aswk chajak wngwi. Obo to o dinni ghotona se. Nwng to o dinni swkang hoite no o bubagra bai bo bwsla twi malai phai hinmani ang bwsaho. Ka aboni por hoite nini acharon no, nini kok rok aphuru bahai tongmani. Nwng to aboni pore bo bubagrani birudhe mang sai tongo, bubagrano hamya mang sai tongo. Akhe bini abo bai bini political identity tamo, abo bo prokash khaiya. Bo dolni pokho wngwi kok sai tongo. Je bini kok samani mote khe to Patal Koina bai bini somporko tongo. Bo prai somono Patal Koinani pokho wngwi kok sao. Ekdom bubagrani against o sao. Abo to jotono sara Tripura ni borok nugwi khwnai tong ble. Hwnkhe amtwi obostha bubagra to chini bubagra, bo je onek kotor kotor borokno bo dabrung mano, kudi mano, kubu kudijak baio. Hwnkhe a jaga abono opoman hinwi songnani kok ya ble. Nono to kubu kudiya, dabruk ya. Sudu bo sao somajpoti rok bai kok sanani tabuk o jaga o kebo tongwi khe chao. Ulo kumuni bisoyo nwng jodi kok sanai hwnkhe phaidi ulo. Ka abo to kaham bhabe bono sa bwla tamo opoman khaijak bono. Aswk jora, aswk bini birudde bo kok sai tong phano to bubagra to bono joliwi bo bai bono hamya bebohar khaiya. Aiko bo hai khe abo social media to aswk hamya hamya kok sawi phano bubagra sile tongkha. Abo to belai belai chaya. Bini abo sama bo khoma chana uchit, map sana uchit, bini abo ang mone khaio. Bubagra jekhane chini dopha jotono bono bwswk je somman ri tong, ebong 90% borok tabuk bini pokkhe tongo. Abo bo nukya da? Hwnkhe bo jebhabe kok sai tongo, abo bo hai achoron khai khe jodi bo hai bo bwkha twi khai hwnkhe bubagra bono onek kichu khai mano. Tipra Motha bishal songothon kotor. Haikhe aborok to bo uansukna uchit ble. Nwng ek torofa babe bubagrano hai sijai sai tongmani, sai tongmani. Bo to nini sombonde hamya bo saya kuno. Nini birudde samo bo kwrwi, nono oko nwng bai durbebohar khaima bo kwrwi. Ekhe nwng khe bahai khe abo aswk chajak wngwi sai tongkha jang. Se tongnai ba bubagra onek dhorjo phunukma se khlai tong ble. Ba bubagrani songothonni bororok. Abo to ulo twi kheno uchit bo. Ang je saimano to bini ukrok borok se kwrwi. Sab tongba bo kunu songothon bai kwrwi khe kwrwi ta bo saichung ta. Hwnkhe aswk phan phunukgwi kotor kotor kok rok, chaya kok rok bubagra twi silchaui. Ahai kheno bo sai tong hwnkhe to salsa to borokni dorjo tonglak ble. Ang bwkha ang tini Horidon, takhuk Horidon no sana naio, amtwi publicly bubagra no silchai amtwi hamya kok ta sathung bobishoto. Hai khe chini Council of Tiprasa hoda, somosto dopha twibo chini Council of Tiprasa rok tongo. Chwng bono bwswk khe chini jotoni sakao bo tongo, chini dophani. Nwng khe o dophani baire diba? Ebong chini customary law o chwng Christian bo khopjak. Nwng Christian wng mano, ekjon Christian takhuk. Nwng bo chini customary law no under no tong ble. Hwnkhe chini customary law jokhon chalok mano, samajik bichar tichar to chini mane samajik adalot no khainai. Kaje amtwi samung rok hoite jotono chini dophani borok rok biroto tongthun. Bubagrano twiwi kebo kunu chaya kok ta satun. Ang sudu bektigoto bhabe simi ya, ang Council of Tiprasa hodani pokkhe hoito sana naio. Bubagrano silchai kebo kunu hamya kok sakha hinkhe bobishoto bo aboni upojukto uttor man.